Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati isigilesamiṃ pabbate. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Passatha nō tumhe bhikkhave etaṃ vebhāraṃ pabbatanti. Evaṃ bhante etassāpi kho bhikkhave vebhārassa pabbatassa aññā vā samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha nō tumhe bhikkhave etaṃ bandhamatthaṃ pabbatanti. Evaṃ bhante etassāpi kho bhikkhave bandhavassa pabbatassa aññā vā samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha nō tumhe bhikkhave etaṃ vepullaṃ pabbatanti. Evaṃ bhante etassāpi kho bhikkhave vepullassa pabbatassa aññā vā samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha nō tumhe bhikkhave etaṃ gijjhakūṭaṃ pabbatanti. Evaṃ bhante etassāpi kho bhikkhave gijjhakūṭassa pabbatassa aññā vā samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha nō tumhe bhikkhave imaṃ isigili pabbatanti. Evaṃ bhante imassāpi kho pana bhikkhave isigilissa pabbatassa esā vā samaññā ahosi, esā paññatti. Buddhapubbaṃ bhikkhave pañca paccekabuddhasattāni. Imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsino ahesuṃ. Te imaṃ pabbataṃ pavitthaṃ na dissanti, pavitthaṃ na dissanti, tamenaṃ manussā disvā evamāhaṃsu: Ayaṃ pabbato ime isigilatīti. Isigili isigili tveva samaññaṃ udapādi. Ācikkhissāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ nāmāni. Desessāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Ariṭṭho nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Upariṭṭho nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Sakkatāsikhi nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Yasassi nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Sudasso nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Piyadassi nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Gandharo nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Peṇḍalo nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Upasamamo nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Nigho nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho Imasmiṃ ete kilesamaṃ pabbaracirānivāti hoti. Tato nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ ete kilesamaṃ pabbaracirānivāti hoti. Dutavā nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ ete kilesamaṃ pabbaracirānivāti hoti. Bhāvenato nāma bhikkhave paccekasammāsambuddho imasmiṃ ete kilesamaṃ pabbaracirānivāti hoti. Ye taṇhāsārā anekanisāsā paccekamevocagammantu bodhiṃ, tesaṃ vītarāgānaṃ naruttamānaṃ nāmāni me kittayantho suṇātha. Arahato uparitto sakadāsikhi yasassi, sudassano piyadassi ca susambuddho, gandhāro piṇḍāro upasampo ca, nirodhato sutvā bhāvitattho. Thummo sukho mathulo addhammo ca, atha sumegho anīgho sudaṭṭho. Paccekabuddhābhavananti khīṇaṃ, hiṃsu ca hiṃso ca mānubhāvā. Dvicāriṇo munino aṭṭhako ca, atha gosālo buddho aṭṭho subāhu. Upanimiso nimiso thanacittho, tisso tato virajo paṇḍito ca. Kālūpakāravijito jito ca, iṅgo piṅgo ca guttijito ca. Paṭicchāyi upadidakkhāmūlaṃ, aparājito mārabalaṃ ajeti. Tattha buddhaparabhikkhū lomahaṃso, ucchaṅgamāyo asito anāsavo, manomayo mānasito ca paṇḍumā, tathādhimutto vimalo ca ketumā. Ketumārago ca māthaṅgo ariyo, aṭṭhasuddho issudakāmabyāmaggho, sumaṅgalo dabbhilo supatiṭṭhito, asañño khemābhidanto ca soraso. Dorindayo saṅgho aṭṭhopi ujjhayo, aparo muni saññono manikkamo, ānando nando upanando dvādasa, bhāradvājo antimadehadhārī. Bodhimānāmo aṭṭhopi uttaro, khetisikhī sundaro bhāradvājo. Tisso paṭisambhava niṭṭhitā, upāsikkhita niṭṭhito ca sikhārī. Buddho ahumaṅgalo vītarāgo, uddhaṃbhijita cāriṇaṃ dukkhamūlaṃ, santaṃ assāgamo paṇīto. Upasaṭho sundaro tissānāmo, jeto jayanto padumo uggaro ca, padumuttaro rakkhito pabbato ca, mānadharo sobhito vītarāgo, kanto ca buddho suvimuttasitto. Ete ca aññe ca mānubhāvā, paccekabuddhābhavananti khīṇā, te sabbasaṅghādhikate mahese parinibbute vandantaṃ abhameyyāti. Iti Girisuttaṃ niṭṭhitaṃ.